Danki. Bon bini, bon tardi. Danki pa boso asistencia. Pa straño cu ta zona ta mi prome rueda di prensa como minister president. Dus nos kier a duna un update manera bisa over di e trayecto di cu tin di ber cu nos refineria kòrtiku i kisas duna espasio pa algun pregunta mas. E intenshon sigur sigur ta pa mi bini mas regularmente i si tin ideanan di bosan parti e ta bon bini i kaminda ta apropiá i deseá tambe lo mi join otro koleganan tambe komo bo por bisa presidente di konseho di minister pa duna informashon. Un partisipashon mi tin tambe paso vários di boso purba drenta kontakto ku mi for di ayera pero mi telefon a yele ku un freak accident i e no ta funshonando pero esei nos ta remediando ku asistensha di nos kompania UTS dus lo mi ta alkansabel mi ta spera pa awe tardi atrobe via di telefon. Bon laga nos sigui awor i mesora ku e. E tópiko prinsipal ku ta e proseso ku ta andando i ta kanando ku pa lokual ta nos refineria i sigur Guangdong Zhenrong Energy Company, GZE. Mi por bisa ku Guangdong Zhenrong manera ta konosí tin un un akuerdo ku gobièrnu, nan pone esei na promé lugá, e Heads of Agreement ku nos ta respetá i nos ta honra kompletamente. Mi ta bisa esaki pasobra mi a nota ku tin un tiki, bo bisa interogatorio pa lokual ta e kompromiso di e gobièrnu aktual i mi persona ku e proseso aki i esei meskos ku mi a konfirmá na señor Chen promé ku el a bai bèk China. Personalmente mi a kombersá kuné i nos a duna ful sosten na e proyekto aki. Bon, e ora ei mi ke duna tòg un òf repasá e kaminda ku nos a bin ta kana for di ora nos a huramentá na mei 2000, na mei 29, 2017 aña aki. Nos a kuminsá na reuní naturalmente ku MDPT kaminda. Nos a purba di haña mas tantu informashon posibel kon ku bai bin. Ounke mi tabata minister promé komo minister di desaroyo ekonómiko, awor aki nos ta enkargá ku e kartera aki di refineria di Kòrsou ku ta enkaminando e proseso pa modernisá nos refineria òf yega na un refineria nobo. I pues nos a hasi un scan profundo i nos a sinta vários okashon ku MDPT pa haña un bista aktual i unda tur e puntonan di desaroyo i puntonan di atenshon ta. Tambe nos haña diferente presentashon i asta ta tin dia di trabou, si mi por yam'é asina, i kompleto henter un dia Kaminda tantu mi persona, mi kabinete i diferente ministerionan tabata presente a haña presentashon di MDPT i diferente eksperto riba tur e temanan ku ta relevante. Tambe nos a tin un dia dediká kompletamente na e asina yamá Workforce Development ku ta e proseso di rekrutá i ekipá, prepará esnan ku tin ku bai haña trabou den e diferente proyektonan ku ta kai bou di bo por bisa di refineria di Kòrsou ku ta e parti di refineria mes pero tambe e LNG terminal. Mi por kompartí ku bosan tambe ku nos a sinta na un akoshon i nos lo sigui hasi esei tambe ku representashon di esnan ku ta laborá na nos refineria ku ta e sindikatonan. Nos a tin un kombersashon hopi habrí ku nan, konstruktivo, i esei nos a komprometé tambe ku nos lo sigui hasi esakinan den transkurso di tempu. I ademas, manera ta konosí awor aki tambe, na dieseis di yüni último ei, despues di un briefing ku nos a haña di e presidente di MDTT di e momento ei, señor Wiels, El a indiká promé, bo bisa verbalmente en persona, ku e lo tuma retiro komo presidente i djis despues nos a buska un persona pa remplasá e presidente di MDPT, ku ta señor Cliff Christian. Mi ta kere ta konosí pa bosan, ta e persona ku últimamente a trèk henter e trayekto di e partnership ku CDM ku Damen. I promé ku esei e mes ta un ingeniero, el a traha tambe den refineria dies aña òf mas i tambe den otro kompanianan di gobièrnu. Resientemente ta tin un delegashon pa un par di siman di GCE, ku ta konosí pa bosan tambe na Kòrsou. Manera nan a yega nos a tin un reunion di introdukshon ku nan kaminda nos a papia riba e trayekto ku ta andando, riba e balor tambe di e kompania komo un partner stratégiko pa Kòrsou, pero tambe e parti di e relashon ku China ku ta sumamente importante i t'esei tambe ta e motibu ku e kartera aki ainda ta bou di Minister President siendo ku otro kompanianan den e kadena energétiko a bai nan lugá bèk na Ministerio di Desaroyo Ekonómiko pasobra tin un aspekto hopi importante, bo por bisa stratégiko geopolítikamente, pasobra manera GCE mes ta bisa esaki ta un proyekto e ta. Pero nan ta mira hopi mas potensial pa lokual ta Kòrsou i sigur Kòrsou den regio ku ta fit ku e plan stratégiko ku People's Republic of China tin pa Karibe i Latino Amerika. E mi mi ta pinta e konteksto ei tambe mustrando un bia mas e importansha di e trayekto aki pa henter Kòrsou. Pues nos a tin un enkuentro di di sera konosí un bia mas, ounke mi tabata konosé naturalmente GCE pa basta tempu, asta promé ku ku nos a firma e MOU, nan tabata presente na mi ministerio e tempu ei di Desaroyo Ekonómiko kaminda nos a amplia riba e posibilidatnan ekonómiko na Kòrsou i den regio. Ta tin diferente enkuentro despues ku a sigui ku GCE, asta den un di enkuentronan ei nan a presentá. I esaki ta bini bek tambe na e addendum ku nos ta papiando riba dje, ku nan tin interes pa hasi diferente proyekto na Kòrsou, inkluso proyekto di desaroyo di Schottegat, kaminda nan a presentá, bo por bisa, un konsepto pa gobièrnu kuminsá pensa riba dje, ku ta un proyekto di desaroyo urbano meskla na Schottegat. Pero esei mi tin ku bisa. Ku ta djis un presentashon inisial, nos en todo kaso di nos banda bisa ku nos ke sigui focus riba e parti di refineria ku LNG pa nos gana tempu i aselerá esaki kaminda ta posibel. Nos a haña di MDPT tambe i durante di e dia di trabou ku ta tin pa kubri tur e trayektonan ku MDPT ta trèk, Nos a haña presentashon riba e LNG terminal, manera ta konosí tambe GCE òf un kompania ku ta kai bou di GCE ku yama Titan a sali komo e asina yama preferred bidder for di e destaho ku a hasi i a base di e selekshon nan a sali komo e preferred bidder kua ku ta bai sigui kombersá kuné pa yega na un un kontrato, bo por bisa un lease kontrakt i un kontrakto pa desaroyá e LNG terminal na Bullenbaai. I durante di e análisis mi tin ku bisa ku nos a inventarisá diferente punto di atenshon i punto di urgensha ku Guadalupe Rong mes a trese dilanti i un di nan ta e addendum ku awor aki bo por bisa ta den diskushon. I ta bon pa splika ounke no ta e intenshon pa nos bai den e kontenido detayá sigur i mi ke pidi indulgensia kesei nos lo kana un trayekto transparente, nos sigur lo keda duna informashon pero pa éksito di e trayekto nos tin ku sòru pa e kombersashonnan por sigui den silensio i den konfiansa ku otro, respetando tambe kada partido i asta mi por pone serka respetando diferenshanan di kultura ku nos por tin. Pero e addendum ta e, bo por bisa, un bijlage ku ta kontinuí serto punto di kambio riba e Heads of Agreement ku ta keda ainda e akuerdo prinsipal ku kada partido ta para tras di dje. Pero den e addendum lo a bin algun, bo por bisa, punto nobo. E addendum original ya kaba, entre otro, so esei ta konosí tambe, kaminda gobièrnu lo a pidi Guangdong Zhenrong pa hasi un estudio di faktibilidat pa traha konstruí un refineria nobo, pero komo ku GCE despues a indiká ku nan tambe kier a trese kambio òf puntonan adishonal den e addendum ku a akordá bou di gabinete Koeiman. E ora ei NDPT tambe a bisa ku nos tambe lo kier a trese algun punto den e den e addendum. Ke men di di nos banda esei tambe bo bisa un ku i konfirmá ku di banda di gobièrnu di Kòrsou pa medio di MDPT tambe a bini puntonan adishonal ku nos a pone riba mesa pa diskutí. I dikon esei ta? Pasobra. Ora nos a mira un un apertura en todo caso di nos banda pa wak e addendum di nobo y bini cu puntonan cu pa Corsou ta importante, nos a indica na nan tambe cu nos kier a probecha di e momento ey. Y esey nos por mira di diferente manera. Un di nan ta cu manera ta conoci tin cierto deadlinesnan cu lo mester a ahusta, ke men di e timeline, algun palabracion cu tin den e Heads of Agreement mester a pone fecha nobo p'e, pero tambe di parti di Corsou nos a wak, of di parti di Gobierno nos a wak e addendum, nos a wak e Heads of Agreement tambe mas critico y tin algun puntonan cu nos a pone aden pa salvaguardia na prome lugar e interes di pais. I sigur mirando, i p'esei mi a menshoná tambe e e e proposishon di Guangdong Zhenrong pa nan desaroyá sierto áreanan den nos haf, ku di parti di gobièrnu nos kier a built in sierto siguridat ku bo tin momentonan kaminda gobièrnu di Kòrsou i kisas asta parlamento lo por spreek su mes uit riba dje promé ku e sigui avansá. Esei mi ta duna komo un ehèmpel di un punto ku nos a trese i nos a pone pa nos diskutí huntu ku Guangdong Zhenrong pa nos inkluí esaki den e addendum atrobe pa garantisá interes di Kòrsou na promé lugá. So nos tin ku tene kuenta manera ta konosí ta un desaroyo sumamente importante pa nos pais, pero si nos papia di e lease agreement mes ku a akordá den e heads of agreement, nos ta papia di un desaroyo di 40 aña. Klaro nos no por premirá tur kos, pero esei ta nifiká si ku kada stap ku nos tuma nos tin ku hasi esaki mas sigur posibel ku e informashon ku nos tin, e informashon ku nos por haña di Guangdong Zhenrong. Pasobra esaki naturalmente tin un influensha, un impakto, laga bisa pa largu tempu hopi grandi den nos ekonomia. I lokual nos ke garantisá ku kada stap ku nos tuma ku e ta bai un direkshon sigur, un direkshon ku henter pueblo di Kòrsou lo por ta kontentu kuné i un direkshon naturalmente ku ta garantisá un resultado positivo pa futuro generashonnan tambe. Sin bai bek muchu den historia mi ta kere e deseo ta biba i e deseo ta biba den MDPT tambe ku tin e representashon di hendenan ku tabata na e momentonan ei representando Kòrsou na mesa di negosiashon na añanan ochenta, 85 ora ku a negoshá ku PDVSA ku tin puntonan ku apesar ku tempu ta kòrtiku nos ke pa kada stap nos wak pa saka lo máksimo i trese mas siguridat den lokual ta negoshá ku e partido aki pa e ta mas benefisioso posibel pa Kòrsou. I ta esei nos a purba hasi tambe den e parti di e e addendum ku awor aki ta riba mesa. Un bia mas, si mi no tin nodi di splika boso, mi ta kere ta konosí awor aki ku informashonnan ku tin kaba ku en todo kaso a base di e e deseo di Parlamento i a base di e plan di maneho, e plan van aanpak ku a presentá ta pa yega na un refineria modernisá i ku ta un dje proyektonan magno, un dje proyektonan di mas grandi ku nos a mira den último tempu ku un potensial enorme. Un bia mas no ta un proyekto so, ta un di e proyektonan ku lo por bini i hopi desaroyo ku por bini den e kolaborashon ku kompanianan estatal di China. Pero nos tin ku pone Kòrsou su interes promé. Nos tin ku usa tur nos rekursonan i ekspertisionan ku nos tin na nos disponibilidat pa sòru pa nos negoshá, nan mi pone asina aki, un bon deal pa Kòrsou. I e invershonnan naturalmente ta kuantioso ku nos ta papiando di tres pa seis biyon dòler. I p'esei mes, nan a bisa bou di mi responsabilidat, mi a pidi tambe pa nos tuma tempu pa kana tur e trayektonan aki sigur, pasobra tin be ora bo kana muchu purá bo ta pèrdè bista riba puntonan ku e ora bo no por bai bèk i renegoshá. Pues, pa loke ta e addendum, pa klarifiká, nos a. Pone algun punto riba mesa, esei ta puntonan ku mester a diskutí. E diskushonnan ta kana den e último dos simannan di e estadia di e delegashon di Guandong Zhenrong aki na Kòrsou i mi tin ku bisa bèrdat un hecho ku nos no a yega na firma e addendum aki promé ku nan a bai, lokual tabata e meta kua ku nan a bini kuné. Mi ta kere ku nos por komprondé e ora ei. Ku Guandong Zhenrong kisas bèrdat no a sinti ku nan a logra lokual nan a bin nan a bin hasi na Kòrsou durante e bichita aki i kisas nan a keda sorpresá ku algun di e puntonan ku nos a trese dilanti ku ta bai bèk entre otro na puntonan ku nos ta tin for di salida na momento ku a firma di e MOU. Un di nan mi por bisa. Ku ta e due diligence? Due diligence ku gobièrnu a pone pasobra esei ta parti di kualke proseso ku bo ta bai pa negoshá ku un partner stratégiko. Mi mes ku promé ku mi a bini bèk ku tabata traha na banko tambe ta normal ku promé ku bo laga bisa bo habri un kuenta pa un kliente òf bo tin un partner nobo ku ta traha kuné bo ta hasi bo due diligence e know your client manera nos ta yam'é den e mundu finansiero. Esei ta un dje puntonan ku si a enkaminá, ke men e kabinetenan anterior a laga tra riba e due diligence aki, pero e no ta kompletá, pasobra pa kompletá e due diligence aki tin informashonnan ku nos tin ku haña di Guangdong Zhenrong mes. Pasobra tin un parti bo por hasi ku desk research, pero tin otro parti bo tin ku haña di e kompania mes i esaki ta puntonan ku a bini riba mesa den e último simannan ku Wendong Zhenrong tabata akinan i atrobe kisas esei ta kousa ku nan tabata un poko sorpresá ku na momento ku a bin hasi tur e preguntanan aki. Bia mas, e motibu pa kua no ta paso nos ke. Laga bisa stroba e proseso pa sigui kana, numa ku nos lo ke hasi manera mi bin ta bisa nos huiswerk, nos ke tuma tur e pasonan sigur i sòru pa tur e trabounan ta hasi na un manera ku ta sigurá mas tantu posibel ku e interes di Kòrsou, e pueblo di Kòrsou ta keda sirbí. Pero mi deseo tambe ta komo minister pa mañan bo tin un banko di datos ku por sirbi pa otro trayektonan den futuro tambe por sigui pa sirbi pa evaluá kon bo por hasiel e mas mihó den e tipo di trayektonan aki i pues nos mester sòru pa tur e dokumentashonnan tambe t'ei nun punto sentral. Pues na e momento ku Guangdong Zhenrong a bai un bia mas nos no a yega na firma e Heads of Agreement of e addendum na e Heads of Agreement, locual si a sosode na e momento ey mi a join e ultimo reunion como Minister President y esun encarga cu e trayecto aki pa afirma tambe personalmente y sigur na señor Chen cu mi tin hopi conversacion cune y mi por bisa cu ta un relacion cu nos a bini ta bou op paso con cu bay binti un compania di vital importancia pa nos economia pero ta un relacion tambe. Esnan bou di boso cu conoce bo por bisa e cultura asiatico, e cultura chines, nan ta wak long term relationship. Esey tambe pa nos ta importante pa nos reconoce cu den esaki nos tin cu enfoca hopi tambe riba cuida y desaroya e relacion aki un bia mas cu na termino largo lo por bira un relacion sumamente importante pa nos economia. So es nos economia, si bo wak historia, ta basa tambe riba. e relashonnan internashonal ku kompanianan i otro paisnan. I p'esei promé ku nan a tuma dispedida di segun mi den e reunion e ta tin MDPT i tambe e PMU, ku mi ta bin bèk riba dje segun mi, mi mes a drenta i afirmá komo presidente di Konseho di Minister, pero tambe esun enkargá ku e portofolio aki ku nos ta kompletamente komprometé pa ku e trayekto aki. Esei, Guangdong Zhenrong a kontestá tambe positivamente te ku asina leu ku nan a invitá MDPT i tambe mi persona pa bini China pa sigui ku e kòmbersashonnan pa asina ei gana tempu. I ta algu ku na mes momento mi a mi a konfirmá komo Minister President ku nos lo honra e invitashon aki i nos lo prepará tambe un mishon tékniko ku por bisa di MDPT i otro ekspertonan pa China. Nos ta spera ku esaki lo logra den e luna di ougùstùs i un tiki mas lat den aña. Kisas mi mes e ora ei bai bishitá China tambe pa purba di hiba kombersashonnan tambe. Esei ta nos deseo ku nos a ekspresá pa hiba kombersashon ku representashon di gobièrnu tambe di China. Awor mi a menshoná PMU. Esaki tambe ta un parti ku basta tempu MDPT a trese dilanti ku gobièrnu tin ku rekonosé i apresiá ku esaki ta un proyekto hopi grandi ku tin hopi aspektonan ku gobièrnu tin ku bai atendé. Por ehèmpel pèrmitnan, logístika, kisas alohamentu temporal pa trahadónan, diferente laga bisa akuerdonan ku tin ku bai negoshá ku gobièrnu ku mester resultá den un government agreement, pero tambe laga bisa fasilidatnan fiskal, spesialmente meskos ku a hasi pa LNG terminal, spesialmente pa e refineria. Ke men di tin diferente kos, inkluso e workforce development, ku ta algu ta responsabilidat di Kòrsou, ta algu ta responsabilidat di mes huntu ku e kompania, pero e responsabilidat primordial pa nos hendenan probechá di oportunidatnan di trabou ta habri ta un responsabilidat di gobièrnu i esei tambe ta kai bou di espisio, bo por bisa e responsabilidat di e Project Management Unit aki, PMU, i nos a instituí esaki. Ke men di bou di e gabinete aki nos a formalisá instituí un PMU ku awor aki ta operashonal ku lo wak ku ta un punto di kontakto sentral pa tur lokual tin di aber ku gobièrnu i tambe tur e otro ministerionan i ministernan i ku tin ku atendé ku tur e e por ehèmpelnan ku mi a duna ei entre otro pèrmitnan importante. E gobièrnu tambe ta konsehá òf e PMU tambe ta konsehá gobièrnu riba e parti di e government agreement. E government agreement aki. Pasobra ta bai tin un lease agreement entre Refineria di Kòrsou ku Guangdong Zhenrong, meskos ku awor aki tin ku PDVSA, pero bo ta bai tin tambe un government agreement ku ta e akuerdo ku gobièrnu, ku e palabrashonnan ku gobièrnu ta bai tin ku e kompania i operashon di e kompania. Si e parti di workforce development tambe mi a bisa ku esei mi por bisa ku nos a haña un update of un presentashon di Guangdong Zhenrong. Awor ki enfoke ta riba e LNG terminal pa si esaki of laga bisa si yega na un akuerdo, un kontrakto ku Guangdong Zhenrong of Titan den e kaso aki pa lokual ta e desaroyo di e LNG terminal. Anteor e enfoke pa preparashon di e rekurso humano, esan ku ta bai traha einan, e Workforce Development Plan pa esei a wòrdu presentá pa pa GCE den e seshon di trabou ku mi a menshoná i bou di e PMU a lanta un subcommittee ku ta bai koordiná henter e trayekto ei i ta inventarisando tambe di mes pa lokual ta nos rekurso humano. Pa nos un bia mas sòru pa nan drenta e trayekto di preparashon. Dikon? Pasobra e espektativa ta ku si kosnan sigui kana ku ta e aña aki mes. E training di e personal aki lo mester kuminsá. Sí, dus e e subcommittee aki ta analisando tur e datosnan ku tin pa wak e kapasidat ku tin aktualmente den nos merkado laboral i tin ku bai e ora ei hasi e e aansluiting òf mester akoplá e ora ei pa sòru pa tin e e e oferta òf e sí oferta, disponibilidat di nos rekurso humanonan pa sòru pa e match e ora ei e demanda ku tin pa lokual ta e proyekto un bia mas kuminsando ku LNG. Pa loke ta PDVSA i nan mi di bisa ku fo'i ora nos a sinta. Nos a, of prome ke sei mes, nos a reuni ku maneho di Refineria Isla, nos a nos a reuni tambe despues ku e sindikatonan ku ta representa e trahadónan na refineria, nos a reuni tambe ku konsul di Venezuela, kaminda nos a indiká bon kla ku nos ke un reunion. Ku PDVSA. Esaki ta sumamente importante i la mi ponele den tres aspekto. Unu, esun mas importante ta pa PDVSA i Refineria Isla duna akseso na MDPT i GCE na e planta i na informashonnan ku ta di vital importansha pa nan por komplementa nan por kompletá e estudio tékniko i diseño tékniko di e e parti di upgrade, modernisashon di e refineria. E di dos aspekto ta, i mi tin un bisa, nos tur ta notando e desafionan lamentabel ku nos pais bisiña Venezuela tin, pero tambe bo ta hañando informenan di e desafionan ku PDVSA mes tin, i sin pa bai den e detayesnan ei, e deseo di nos parti en todo kaso ta pa nos sinta na mesa mas lier ku a PDVSA pa wak di ki forma nan lo por koperá i sigur promé ku 2019 mes pa por tin un smooth handover òf asta si ta asina ku PDVSA ta habrí pa esei pa Guangdong Zhenrong kisas asta kuminsá tuma over promé ku esei e asina early step in ku ta un posibilidat ku nos lo ke papia ku PDVSA. E di tres aspekto ku nos ke papia ku PDVSA ta si ta asina ku nan ta interesá di un forma pa partisipá tambe despues di 2019 ku ta algu ku gobièrnu di Kòrsou mirando tambe e relashon nos tin ku Venezuela, mirando tambe e importansha ku PDVSA a hunga na momento ku nos refineria a sera na añanan ochenta, rekonosiendo esei i dunando honor na esei, nos a bisa ku mester tin un oportunidat pa si ta asina ku partidonan ke pa PDVSA tòg hunga un ròl di un forma òf otro despues di 2019. Esei ta algu ku Guangdong Zhenrong ainda ta abrí pa papia i m'a komprendé di gerensha di Refineria Isla tambe ku nan en todo kaso ta mira ku lo mester por papia riba win-win òf win-win-win den e kaso aki. Pero pa klarifiká si, Gobièrnu di Kòrsou ta mará na e Heads of Agreement ku GCE. A tuma un desishon aña pasá despues ku ta tin MOU firmá ku PDVSA, ku nada no a sali for di dje, ku no por a haña kombersashon ku PDVSA ku dado momento mirando ku 2019 ta yegando, ku tòg mester a buska un otro alternativa i esei ta Guangdong Zhenrong i ta p'esei nos ta para tras di e Heads of Agreement. I pues awor aki. Pa loke ta e punto di PDVSA, nos ta bezig ta wak e transishon i sòru pa kontinuidat di e refineria i kaminda por wak pa salvaguardiá e operashon i asta subi produktividat di e operashon aktual promé ku 2019. Ta p'esei nos ta kanando diferente kaminda pa purba haña PDVSA, osea representashon di gobièrnu di Venezuela, na mesa. Algun siman pasá nos a kasi yega asina leu, ta tin tres minister ku a indiká ku nan ta biniendo Kòrsou, ku ta e minister enkargá ku petroli i refineria, minister di asuntunan eksterior òf e kansiyer manera nan ta yam'el, i tambe minister. Vice Minister enkargá ku relashonnan di Union Europeo. Lamentablemente na último momento esaki a no a sigui debí na sirkunstansiasnan, mi ta suponé na kas, i nos mesora a indiká na Council ku nos ke pa esaki sigui. Mi por bisa ku mi ta tin kombersashon ku embahador tambe di Reino na Caracas ku mi a pidiele tambe pa wak via su entrada ku e por bolbe konfirmá ku nos ta buskando reunion ku sea gobièrnu di Venezuela òf ku representashon di PDVSA, pero mi por bisa ku mi mes komo Prome Minister ta prepará pa bai Venezuela si ta asina ei ku ta einan e reunion ei mester tuma lugá. Esei mi ta kere mi a kubri en breve, mi por bisa biniendo bèk na Guangdong Zhenrong pasobra Lamentablemente mi tin enfatisá e lamento aki pasobra tin un karta ku a sali laga bisa den komunidat ku ta un karta ku kuando Zerong a manda pa diferente kolega i diferente persona i a krea un impreshon ku Guanong Zhenrong a lanta for di mesa bai. Esei no ta e kaso, nan a bai, nan a bini pa algun siman i manera mi a bisa nos a kombersá ku otro promé ku nan a despedí. Si ta asina ku klaro nan no a bai ku ful satisfakshon pasobra nan ta kier a firma e e addendum di a heads of agreement promé ku nan a bai. Nos a palabrá. Ku nos lo a kontinuá ku e kombersashonnan miéntras ku nan ta na China via otro medionan, por ehèmpel email etcetera, atsa WhatsApp nos tin komunikashon ku nan. Nan mes a bisa ku e preguntanan ku nos tin pa nos manda eseinan por eskrito, esei tambe bini den e karta i nos ta preparando e karta ei pa e preguntanan ku nos tin nos manda nan. Alvast pa Guangdong Zhenrong por prepará esakinan. Nos a wòrdu invitá tambe pa bai China i ta preparando esei, pues djis pa sigurá esei na pueblo di Kòrsou tambe tin e trankilidat ku nos ainda ta riba e kurso pa yega na un akuerdo ku Guangdong Zhenrong Energy Company. Nos tin hopi komunikashon kasi diario ku nan i awor ki Nos ta preparando pa aselerá e parti di yega na e addendum i tambe otro trayektonan pasobra na mi pareser, na mi pareser no, lokual mi a pidi MDPT pa sòru p'e ta ku ta traha riba e addendum pero e puntonan ku a akordá den e heads of agreement ketu bai ta vigente i nos tin ku traha riba tur dos senario. Nos tin ku traha riba e senario. ku a presentá tambe na Parlamento ku ta di upgrade e refineria pa tin kontinuidat i pa e ta un refineria di un produktividat haltu i tambe ku ta laga bisa kompetitivo pa e próksimo dekadanan aki den riba merkado internashonal pero tambe ku ta kumpli ku lo bisa reglamentunan i ta protehá nos medio ambiente. Esei ta e instrukshon ku nos tin i ta p'esei tin ku sigui traha riba e trayekto ei mientrastantu ta hasi e estudio di faktibilidat pa un otro refineria, pero na nos pareser ta ora e estudio di faktibilidat ei ta kla nos mester pone e plannan banda di otro anto gobièrnu di Kòrsou Pueblo di Kòrsou ta disidí ki direkshon e ke bai. Esei ta nos punto di salida. Anterior ei nos ta wak si tin mas pregunta. Masha danki Prome Minister. Nos ta kuminsá ku nos prome ronda di pregunta. Nos ta kuminsá serka señor Cooper. Mientras bo Ondari, mi no tin pregunta riba e splikashon di Zenron. MDTP, Bo a tuma nota ku último tempu tin hopi publikashon di un mener ku ta bai medionan di komunikashon buska atenshon pa e problema. Bo a tuma nota di e reklamonan ku tin, e akusashonnan ku tin? Sí. Danki pa e pregunta ei. Bèrdat mi a laga e parti ei afó inkonsientemente. Sí, nos a tuma nota. Mi por bisa ku nos ta kanando dos trayekto, un di nan. Komo representante di akshonista nos a manda puntra informashon i awe tardi mes mi tin un reunion ku Refineria di Kòrsou kaminda lo mi haña presentashon i nos lo atendé esaki tambe ku gerensha, pero nos a pidi informashon pa haña klaridat riba diferente di e puntonan aki. Tambe nos a duna un opdracht na SOAB pa hasi un evaluashon. di MDBT, kubriendo diferente área, e parti finansiero, e parti kon MDBT a a bisa a kumpli ku su enkargo ku el a haña a base di e plan pa AMPA, e trayekto di LNG Terminal, e trayekto tambe ku a redundá den e Heads of Agreement i otro aspektonan. Esaki awor aki ya kaba e trabounan kuminsá ku SOB ta hasiendo e investigashon. I a base di esei nos lo wak kiko ta sali for di esaki pa nos atendé ku nan. Mi por bisa ku lokual nos a pidi SOB tambe ta pa afirmá ku tur e kosnan a gana konforme e presupuesto, konforme e opdracht ku a duna MTBT pa wak prosesonan tambe pero tambe wak kiko tin ku mehorá. So pibé ora nos bisa a pidi SOB hasi investigashon. Ku ta bai den pone un poko brutu yag riba hende eseinan si no ta intenshon ta pa wak kiko e kosnan a kana kon nan kana i kiko tin ku drecha i tambe den ki forma MDPT tin ku sigui esei mi tin ku bisa ta algu ku mi a pidi pa nos wak pasobra e trabounan ku a wòrdu hasí nos ta mira e resultado tin un partner strategiko na mesa tin un heads of agreement. Tin un LNG project na caminda, pero awor aki nos ta drenta pa locual ta refineria un fase di negociacion cu nos mester wak ta cua ekipo y composicion di experto nos mester pa esey. Y tambe mi por bisa cu nos a of mi pidi pa wak tambe e MDPT como unidad den ki forma ta miyo. Pa e kontinuá den dje, pa sigurá ku tin, bo por bisa, accountability, transparencia, den e siguiente fasenan. Danki. Siguiente pregunta. Sí. Señor Minister, aunke señor no kier a bai in riba contenido di e cambio cu Gobierno di Corsou lo ke mira, e lo, no e puntra asina aki, e tin di haber si cu Bullenbaai? Bon, e tin di haber, e parti ei si mi por bisa, e tin di haber ku, mi bisa, e parti ku ta keda meskos tabata e e petishon ku gobièrnu a hasi na Guandong Zhenrong pa hasi un estudio di faktibilidat, un feasibility study, pa un refineria nobo. Klaro, mi ta kere nos tur por maginá nos ku e ubikashon mas lógiko pa esei lo ta na Bullenbaai. Pero esei no ta demarká spesífikamente segun mi den e addendum. Pero un di e puntonan ku nos a pone ku nos lo ke pa respetá i kontinuá ku e Heads of Agreement den kua a palabrá ku lo a bini un proposishon, bo por bisa un feed manera nan ta hemele, tékniko pa e modernisashon di e planta. I ku na e momento ku e estudio di faktibilidat ta kla, esei tambe ta kla, e ora i Kòrsou ta disidí kua direkshon nos ta bai. Primer di nos kier a pone un un safety, si mi por hem'é asina ei, kaminda e punto di desishon ei ta keda si na Kòrsou i no ku outomátikamente si e business case pa e refineria nobo ta bon, ku outomátikamente ta bai traha. Un refineria nobo, mirando tambe ku tin hopi aspekto ta bini aserka. So por ta e business case riba su mes esun mas positivo, pero tin henter un logistica rond di esey hopi significante ku ta cambia si bo move un refineria di Schottegat bai Bullenbaai. Tambe bo tin wak kon mientras ta construyendo un refineria nobo kon ta sigui ku esun actual. I hopi mas kos ku ta bin aserka. Un di un di e ehèmpelnan ku mi por menshoná por ehèmpel ta nos planta di diesel di di Aqualectra di utilidat na Dokweg ku ta un feed direktamente for di e refineria aktual. Kon ta bai hasi esei den un situashon nobo? P'esei mes gobièrnu a, si tambe mi a lubidá di menshoná, gobièrnu awor aki a alineá tur e NVnan di gobièrnu relevante. Por ta mi ta lubida un, pero mi ta menshoná nan por ehèmpel ku ta CPA, KTK, Curoil, Aqualectra, RDK di mes ta un dje playernan, PSB, pero asta un Selikor. Tur ku tin un aspekto di un forma of otro, en bes di negoshá apart, awor ke tin un punto sentral di negosiashon ta wòrdu koordiná pa e PMU i tambe un position paper kaminda huntu, mi lo menshoná e palabra ei, huntu e NVnan aki a traha riba un paper pa sirbi komo punto di salida, kaminda nan no ta solamente salvaguardiá loke nan tin awoki, por ehèmpel KTK ta duna servisio i tin un bo por bisa un eksklusividat pa duna servisio na refineria ku si no tera nan entradanan na refineria ta depende 80% di refineria. Pa KTK 80% di nan ingresonan ta di refineria ke men ta algu bo ke mantene pero a wak mas leu a bai wak ok si tin un strategia pa region kiko esei por nifiká pa KTK kiko KTK por kontribuí na dje. Pa asina ei nos habri oportunidat pa KTK tambe duna servisio den region òf Curoil pa duna servisio di bunkering den otro paisnan trahando hunto ku un Guangdong Zhenrong. Nos esei ta diskushonnan ku lo bini i mi ta kere pronto nos lo mira algun akuerdonan lo bai sali for di e kombersashonnan. Mi tin un di dos pregunta, señor Minister. Aunke ta basta leu asina den e kombersashonnan no a kuminsá negoshá mes ainda. A kombersá tòg tòg ku Greentown? Mi a kombersá ku Greentown. Mi por bisa ku mi deseo ta, aunke nos no a nos no a formalisá esaki, mi a komuniké si na MDPT ku mi ta kere ta bon pa inbolbí Greentown òf gruponan similar. Ku tin un vishon pa lokual ta desaroyo duradero, lokual ta desaroyo i teniendo kuenta nos medio ambiente, pero tambe un potenshal ku nan punto di salida tabata sin refineria, pero un potenshal alternativo pa involví nan den e proseso di un forma of otro. Dikon? Pasobra bo tin un posibilidat, si mi ku e esenario kaminda mester traha un refineria nobo, Kaminda tòg bo ta bai bini ku un desaroyo na Schottegat, kaminda lo bo mester esnan ku hasi trabou kaba, ekspertonan pa yuda bo pensa kon Kòrsou ta benefisiá mas for di e desaroyo ei. E otro aspekto ta ku si e trayekto sigui ku ta bai upgrade nos refineria aktual i nan tin terenonan kaba, Si e footprint di e refineria ta ménos pero tin terenonan ku awor aki no ta wòrdu utilisá, kiko nos por kuminsá pensa pa hasi ku nan ku ta amplia bo bisa bo aktividatnan ekonómiko na Schotaka? I tambe tin un aspekto mas ku segun mi tambe nos tin ku bai hiba mas kombersashon kuné ku Guandong Zendron, e parti di limpia, e parti di limpia polushon i sushedat ku tei kaba. Kiko por hasi i einan mi ta kere tin oportunidat pa inbolbí gruponan manera Greentown pa yuda pensa kiko por hasi pa kuminsá na meme sana e e polushon ku tin nan i por bisa lokual e NV nan a trese dilanti tambe kuminsá bin plannan pa usa e momento aki tambe pa wak por ehempel e parti di e suelo ku ta ku ta polushoná, pero tambe e zeta ku ta drentando nos hafnan, kiko ta bai hasi esei? Tambe kiko nos ta bai hasi pa tin un maneho i un plan di atake integral pa lokual ta oil spill, lokual nos a mira kaba. Esei tambe ta puntonan, no ta e parti komersial so, tin parti di puntonan di safety and security tambe. Ku e diferente kompanianan trese dilanti ku nan ke kombersá i yega na akuerdonan ku Banco Central. Siguiente pregunta, Spara. Danki. Mi prome pregunta ta kasi meskos ku e prome pregunta di mi kolega aki, pero e no ta meskos. Di parti di e Heads of Agreement, ei den mas bien ta trata riba e parti di modernisashon di refineria aktual. Korekto. E gobièrnu nobo aki. Tin preferencia n'e direccion tiki traha un refineria nobo na Bullenbaai. No. Juan, Abif? No. Entonces no. E no ta asina. Laat mi clarifica. Nos ta para pa explora e posibilidad ey. Pa nos por pone nan banda di otro, den momento i skohe kiko ta mihó pa Kòrsou. Ok. Bon. Awe e pregunta ta di parti di Guangdong Zhengrong mes. Nan a mustra preferensia modernisá òf bai hopi riba nobo? Nan a mustra preferensia òf nan a bisa nan ta laga esei habrí segun kòmbersashon? Bon, mi ta kere nan a mustra si un preferensha òf e posibilidat i mi diu bisa ku esei. Si esei ta e mihó pa Kòrsou, nos lo kana huntu ku nan ta pa desaroyá un refineria nobo. Anto riwak den ki forma nan por partisipá den un desaroyo di desmantelashon i desaroyo den terenonan kaminda e refineria aktual ta. Pero nan bisa nos no a yega na e punto ei ku ta esei ta e kaminda ku nos ta bai kana, pero si nan ekspresá e deseo, si e deseo. Pa desaroyá un refineria nobo i bini ku un desaroyo alternativo na Schottegat i p'esei nan a duna un bisa un high level presentation riba e parti ei tambe. Tin e parti ku kaminda di parti di Hulanda bisa Plasterk a ofresé den kaso negosiashon nan ta dispuesto. A pensa riba esaki? A tuma desishon riba esaki ku ta hasi uso di nan ekspertisio, si òf no? No a tuma niun desishon. Mi por bisa ku na mi bishita na Hulanda kaminda mi a papia tantu ku Minister Plasterk pero mas bien Minister Koenders di Buitenlandse Zaken, nan a bolbe pone esei riba mesa komo un posibilidat. I konkretamente kiko esaki ta? Esaki ta ku embahadanan di Reino ta na nos disposishon pa kualke manera ku nan lo por sostené nos den e trayekto aki, pero esei ta algu ku tei kaba, pero nan a enfatisá esei. I tambe nan bisa ku tin ekspertisio ku via di nan kontaktonan nan tin ku fasilitá Kòrsou pa asistí Kòrsou den negosiashon. A petishon di Kòrsou ke men di ta Kòrsou tin bisa mi mester un eksperto hurídiko òf mi mester un eksperto ku tin eksperensha pa negoshá ku kompanianan chines òf un eksperto den mundu petrolero. Esei nos ta hasi un petishon na nan i nan lo referí nos na un òf mas persona ku nos ke buska kontakto kuné. Mas ku esei no a palabrá i te na momento aki nos no a hasi niun petishon na Buitenlandse Zaken. Señor Rafaela. Sí, señor Rhuggenaath bon tardi. Mi sa ta cuanto tempo Guangdong Zhenrong ta cu den e deliberacion aki caba, pero den e e mi sa ta cuanto aña, nan tin un aña of mas cu un aña? Papiando cu gobierno? Sí. Si mi no ta erá e MOU nos a firma na sèptèmber i e Heads of Agreement na novèmber aña pasá. Mi mes promé be ku mi a sera konosí ku Guangdong Zhenrong lo tabata den luna di ougùstùs na aña pasá. Bo laga nos bisa ku ku ta dos aña. Pero promé ku esei, importá bo sa mes por kòrda mi, nan a partisipá si den e trayekto di LNG. Kaminda dado momento ta tin un presentashon pa tur e partidonan ku tabata interesá den e proyekto di LNG pa nan hasi un bishita tambe riba tereno, april, mei mi ta konta. Anyway, por pe mitar di aña aña pasá nan a bini Kòrsou i na e momento ei, Den nan palabra nan a diskubrí e potenshal di Kòrsou. Primer nan mira ku tin un refineria, nan a mira ku nos tin un zona ekonómiko ku aeropuerto, logístika den Karibe, nan a mira tambe, mirando nos ta parti di Reino, un stabilidat, un sistema hudisial ku pa nan ta atraktivo i sigur nan a menshoná tambe asta nos sektor finansiero sofestiká i pues na e momentu ei nan a kuminsá wak mas posibilidat. I p'esei mi por sita nan palabranan, e refineria i LNG, nan bisa, nan, these are just a few first projects. Nan ta mira mucho mas, pero nos ke keda focus si riba kompletá esakinan. I awor eigenlijk e pregunta mi ku mi ke hasi ta esaki, Bo no ta sinti ku nos tin un handicap ku den ménos ku dos aña bo tin kuater minister presidente pa atendé kuné si bo ta un nan bisa un multinational den e taya manera Guangdong Zhengrong i kiko nan ta bisa riba esei? Bon laga mi bisa e parti positivo promé, apesar di tur e kambionan di gobièrnu kada un a keda i a kontinuá ku e trayekto. I kada gobièrnu a sostené esaki tambe. Ke mende for di gabinete Whiteman, gabinete Koeiman i Pisas, tur a sostené esei i mi persona tambe awor aki. Sí ta asina ku nan a bisa tambe ku e último kambionan a kousa sierto retraso pa lokual ta sigur e addendum i p'esei nan ke wak huntu ku nos kon nos por gana tempu. Pero apesar di tur e kambionan di gobièrnu, Kada un a sostené pa e trayekto aki sigui. Mi pregunta último esaki ta, awor mi mi ta respetá ku mi a tende den bo parti otro bailante señor Rhuggenaath e parti di kosnan ta sali riba kaya etcetera. Mi ta gosta ku bo ta trese ku mester transparensia mi di akuerdo ku esei pero mi pregunta ta un tin un forma ku nos por òf ku señor Rhuggenaath por a pensa ku nos por handle e kos pasobra Ami ta kere ku bo tin desventaha si bo tin, laga nos ta honesto, bo tin Aruba, bo tin otro kompetensia, kompetidornan di ki bandanan i transpar, ami ta di akuerdo ku transparensia, pero e tin ku bai kompañá ku madures si no, ke men mi sa, ki ki bo por kontestá riba e pida aki? No mi kontest'é dj'asina. Mi ta kere ta pa nos tur pa nos ta konsiente di kon sierto akshonnan apesar ku hopi di nan lo tin bon intenshon por debilitá nos posishon naturalmente komo Kòrsou. Pasobra un bia mas esaki no ta solamente e e proyekto di upgrade òf un refineria nobo ku ta di vital importansha pa nos ekonomia i sigur e kuponan di trabou, pero ta un desaroyo di un relashon long term stratégiko. Ke men di kada stap ku nos tuma i kada akshon ku nos tuma nos tin wak kon e ta impaktá e relashon, kon e ta impaktá e imágen di Kòrsou. I lain papia un ratu komo komo siudadano pero tambe komo eks minister i eks diputado. Na muchu okashon mi a mira ku diskushonnan interno òf interesnan interno ku nos no sa kon pa balansá nan ta kousa pèrdè oportunidat. I den e kaso aki mi ta spera ku huntu nos por sòru pa esei no sosodé, al kontrario ku ku e proyekto aki i e éksito di dje, mundu henter lo mira Kòrsou komo un destinashon pa invershon. Pasobra e ta konfiabel, pasobra bo tin un partner konfiabel i un partner ku ta mira balor den relashonnan stratégiko. Mi por bisa tambe ku i nos ta mirando tambe awor aki riba social media tambe hopi informashon ta bai rònt over di desaroyonan ku kompanianan chines. I mi por kompartí ku mi tambe buska mi konsehonan i pa kasualidat òf nò mi a topa koleganan di otro paisnan ku a atendé ku kompanianan chines i nan a duna mi e siguiente rekomendashon, Unu, mantené focus. Mantené focus. Realisá e proyektonan un pa un pasobra e kompanianan chines hopi be por hasi hopi kos. Ta kompanianan ku ku no ta ekspertis, no tin ekspertisio den un área so, sea nan mes ta den diferente tipo di negoshi òf nan tin nètwèrk otro kompanianan ku hasi kos i nan ta bin ku tur kos pareu. Anto nos mester sabi di kapitalisá riba e oportunidatnan i mantené focus riba. Realisá e proyektonan un pa un pa kada un benefisiá e pais. Esei ta e promé rekomendashon. E di dos, nan bisa sòru di un punto sentral di kontakto. Pakiko? Pasobra e kompania aki tin un tendensia di bai rònt ta papia ku tur hende, ku ta hopi bon, pero si nos tur no tin e mesun focus i sigur e responsabilidat di outoridatnan, Esei por krea mal informashonnan i asta mal entendimiento entre persona òf gruponan ku ta pone ku nos mes e ora ta keda pegá den lokual nos tin. P'esei nos a sòru pa tin un punto sentral di kontakto pa gobièrnu i NBBT pa lokual ta e negosiashonnan simultáneo. E di tres rekomendashon ku nan a duna ta trobe ta mará na esun promé di focus. No hasi nada purá. Tuma bo tempu, kana kada stap sigur. I esei mi tin bisa di e kolega aki ku mi a topa di un otro pais. Pa mi. A resoná pasobra mi ta mira ku sigur sigur den e kaso aki nos tin ku atendé kuné. Pero nos tin bai siña tambe kon pa atendé ku un counterpart chines. Mi ta kòrda pasobra mi tambe a bai China na 2006 komo presidente komisario di Curinde, kisas algun di bosan ta kòrda. Kaminda netamente nos a presentá Kòrsou komo hub pa China i kompanianan chines den region Caribe i Latinoamérika, mirando loke nos tin di ofresé, mirando nos sofistikashon di nos industrianan i nos rekurso humano, nos idiomanan i nos logístikanan ku nos tin ku paisnan den region i Caribe. Esei awoki ta aki. Nos a bai na 2006, na 2016 nan a bin. Ke men nos vishon ta fer kompletamente ku otro. Ke men p'esei mes nos tin ku trata e desaroyo aki ku e koutela nesesario. Kisas ta un kontesta hopi amplio pa un pregunta chikitu, pero mi ta kere ta bon pa nos tene esei en bista i sigur sigur pa lokual ta MDPT, esei ta un instrukshon tambe ku mi a duna nan pa traha riba un plan di komunikashon, traha riba un punto di kontakto tambe pa prensa. Pa asina ei prensa tambe tin su manera pa keda haña e informashonnan ke mester pe sigui informá nos komunidat. Danki. Siguiente pregunta, señor Nicolaas. Si ta asina ku Guangdong Zhenrong tin preferensha pa un refineria nobo, ki garantia nos tin ku ora nan ta bai studia e posibilidatnan pa modernisá refineria, ku esei ta sosodé di un forma ophetivo? Korekto. Esei ta un hopi bon pregunta. I ta p'esei mes, den e, esei ta un dje ehèmpelnan ku mi a duna ku nos lo ta ke den e addendum. Un tipo foto mi ta por lubidá e palabra ei. Nos ta ke pa al final ora e estudio ei ta kla, ku nos por evaluá esei, kompar'é ku e e proyekto di modernisashon, n'e momento ei tuma un desishon. No for di awor tuma un desishon ku si e ta positivo nan ta konstruí un refineria nobo. Di dos, esei tambe mi a pidi MDPT pa wak kon nos tin e ekspertonan, i nos tin eksperto, no lubidá Kòrsou mes tin un herensia, un tradishon di shen aña òf mas, mas ku shen aña, den e mundu petrolero i di refineria, pero tambe nos tin akseso na ekspertonan internashonal ku por yuda nos ku e quality assurance, mi asina ei, kisas bo tin otro nòmber tékniko p'e, pero ku por yuda nos evaluá si bèrdat e business case ei ta kuadra, unu, ku lokual nos ke logra, i dos, ku en bèrdat e ta e ta faktibel i ku nan a kubri tur lokual ku nos mester. Pasobra un kos ku nos mester hasi sigur den e implementashon tambe despues di e e akuerdonan ku nos yega na dje, nos tin un forma di kontrolá ku nan a pone na un manera ku ami por papia so mi no ta ingeniero, pero ku kada pipa ku instalá ta bin na e midí ku nos ke p'e wòrdu instalá i ku e refineria lo mester di tin. Pa asina ei nos sòru ku lokual entregá ta lokual nos a kombiní tambe, lokual nos a akordá ku e kompania. Mas aleu, un di e puntonan ku nos ta diskutiendo tambe ku Guangdong Zhenrong ta kon henter e desaroyo ei lo bai. Ku ta un refineria ku, por ehèmpel manera, òf un ehèmpel, mi pone un ehèmpel pa mi no bai den e diskushon, kiko nos a hasi na aeropuerto, e aeropuerto ku keda konstruí, Ora e ta bek e ta e lease kaba e aeropuerto ta keda propiedat di Kòrsou pasobra e ta un national asset. Mesun kos nos a hasi ku dòk ku kualke e e desaroyo ku tin nan den assets etcetera i astiyero esei ta keda propiedat di gobièrnu bou di CDM Holding. Pero esaki ta diskushonnan ku awor aki nos tin ku hiba ta ki forma. E lease contract ei ta bai tin ku e refineria, si bin un refineria nobo, ta keda propiedat di Kòrsou, ta keda propiedat di Guangdong Zhenrong. Esei ta e tipo di diskushonnan ku nos mester tin awor aki. Pero pa kontestá e pregunta nos tin ku evaluá pa nos mes e e business case òf e feasibility study i tambe despues. Ora nos ta den konstrukshon, si ta kaso ta bai un refineria nobo, nos mester tin un un mester monitoreá i mester kontrolá ku e ta kumpli ku e specsnan ku a aprobá. Dus esei ta un proseso kontinuo. Ke meni si mi a komprendé bon tin manera e chèns di un kontra ekspertisio ku un un tersera part un terser partido sorry por por double check pa gobièrnu si e kosnan ta manera Ku ta sostené e MDPT. Ah ok. Un un otro pregunta Venezuela te awor aki no a mustra masha ya mi por bisa si por bisa interes pero hasta tempo ku nos ta tin e MOU ku nan nan no a come across te ku señor Whiteman a bisa mi bo mi hebo mi musica ki ki ta pone meneer Rhuggenaath kere ku e kos ki ta bai logra meneer Rhuggenaath si? No, nada no a bisa ku nos si ta bai logra. E no a logra dos siman pasá, pero di nos parti nos ta bai hasi tur e, nos bai kana tur kaminda posibel pa wak si e ta logra. E kaminda diplomátiko, esei nos hasi kaba i manera mi bisa nos ta bai kombersá tambe ku Refineria di Kòrsou pa wak ki paso nan por tuma komo kontrapartido i ku tin e akuerdo ku PDVSA pa wak kon nos por logra tòg pa haña un reunion, pero e proseso si pa pa esaki ta kla tambe ku Guandong Zhenrong ta sigui sinembargo, pero lo ta mihó ku nos no por hasi esaki den forma di un smooth transition ku kolaborashon di PDVSA. Siguiente pregunta, señor Haseth. Sí, señor Rhuggenaath, den e addendum, e parti ku por hinka kambionan, señor Rhuggenaath a menshoná ku a hinka pa e parti di desaroyo di Schottegat, entre otro ku sierto kos mester check back ku Parlamento, pa Parlamento tambe tin su say den esaki. Na final ora pasó e akuerdo original awor ki ta modernisashon. Si bai na traha un refineria nobo, Esei tambe ta bai bek Parlamento pa Parlamento disidí kiba dje? Esei tambe ta wòrdu hinká den addendum? No, esei ta e parti di addendum. Mi tin bisa e parti di desaroyo di Schottegat ta algu ku di parti di Guangdong Zhenrong awor aki nan a pone riba mesa. Primer di ta p'esei, si bai na mi introdukshon, nos tambe a mira ku nos tin oportunidat pa pone nos puntonan riba mesa i den e fase ei nos ta pa wak kon i kua punto ta bai drenta den e addendum. Pa lokual ta Parlamento, mi ta kere ta korekto pa ora nos kisas den e fase aki mes nos yega na e e addendum ei i palabrashonnan nobo pasobra e ta un e e ta ya e ta desvia no el a bin ku alternativa adishonal laat mi pone asina ei pasobra e plan van aanpak original ta Wak e senario di sigur kontinuashon i upgrade di nos refineria. Si pa un motibu òf otro esei no logra pa bini ku un desaroyo alternativo, esaki ta un variashon riba esei ku ta bisa konstruí un refineria nobo i e ora ei traha riba un desaroyo alternativo. Mi ta kere ta bon pa ora tin mas klaridat e ora ei kon ta bai kana e proseso ei pa alomenos informá i Scucha e ora ei e pensamentu di Parlamento. I esei ta nos intencionnan. Scucha nan pensamentu of nan di cu aprob'é? Esei ta algo cu nos tin cu wak huridicamente tambe, pero mi ta kere cu manera e e plan van aanpak en todo caso a wordo presenta na Parlamento i a haña apoyo, nos lo ke sigui na e caminda ei. Sea cu e apoyo ta bini den un aprobacion. Of e sosten ta bini aprobashon formal of ta den via di un moshon, pero mi ta kere mirando e e embergadura di desaroyo aki, ami sigur komo minister lo ke kana ku respaldo di Parlamento. IBC tambe Guangdong Zhenrong ta tin sierto iritashon, kaminda a bisa nan ku tin Di ku mi skucha parti parti. mi a informá nan ku esei ta mi deseo. Ok, e ora ei nos ta pasa awor aki pa e segundo ronda di pregunta. Eddie, nos ta kuminsá aki banda mes? Oh. Ah, oké. Tin un pregunta mas den promé ronda? Sí? Oké, sorry. Ja, voor wat betreft dat addendum, hè, dat tekenen. Ik begrijp best de manier van zaken doen hoor, maar is er niet een of andere deadline afgesproken? Er moet toch op een gegeven moment wel spijkers met koppen worden geslagen. Dat klopt. En, en daarom, uh, p'esei e, e intencion ta pa den e addendum nos palabra deadlines nan. E, e concrete target dates nan y deadlines nan pa deliverables nan di ambos banda. Y sigur esnan cu mester ahusta, esey lo bini den e addendum. Nos no a pone un deadline specifico pa firma e addendum, pero mi por bisa di ambos parti nos a mustra cu esaki mester ta un cos cu mester keda atende urgentemente. Y p'esey mes di parti di Guangdong Zhenrong nan a sugeri pa un delegacion bay China y prome cu esey manda nos sugerencianan y preguntanan pa ora ta na China kisas por yega na un na un acuerdo riba esey pa e bini bek gobierno pa nos firme. Ok, danki Minister. Señora tin un pregunta mas? No? Ok, e ora awor aki si nos ta pasa pa e segunda ronda. Membras, tin diferente cos ta tumando lugar cu ta pone bo poniendo bo gabinete e bo preshon. Bo por trankilisa nos pa nos trankilisa nos siguidornan cu bo gabinete ta solido? Diamonds are made under pressure. No, mi sa na kiko precies bo ta referi, locual mi por afirma si cu nos coalicion ta solido, e Conseho di Minister ketu bay ta reuni y ta trahando bo den un bon esfera, cu un bon dinamica, si mi por yam'el asina, entre coleganan. Ami cu mi colega lidernan politico Hensley Koeiman y Suzy Römer tin hopi contacto y nos ta reuni, bo por bisa, periodicamente. Y awe tambe nos a tin nos prome reunion di samenwerkende partijen caminda nos a trata algun tema pero mas bien e frecuencia riba cua nos ta bay sigui reuni cu otro pa sòru pa mantene bon comunicacion cu nos coleganan tambe den Parlamento. Primer di di mi parti mi por duna e seguransa cu e e stabilidad cu nos a priminti bo ke ta bay ta vigente. Danki men Presi. Bo tin pregunta? Da, mi por hasi dos, no? No, dor cu mi colega di television no hasi, mi tipo ta mi por hasi no. El a firm'é? Ok, bon pregunta. Señor Rhuggenaath, señor Rhuggenaath a hasi mencion awor di parti di Workforce. Hou mi ten goede si mi ta robes. Ma tende fei di prinsipio ta kestion di 4500 kupo di trabou si yega asina leu ku Guangdong Zhengrong ta bai sea modernisá òf traha un nobo. Nos a kuminsá prepará nos hendenan i si nos a kuminsá prepará nos hendenan pa bai traide nos lo logra pa 2019 òf mas promé si nan kuminsá ku e trabounan. Bon, esei mi por bisa ku ta e instrukshon ku nos a duna na PMU tambe awor aki ku e ta e ta operashonal pa traha riba e workforce development plannan ei tambe pasobra no solamente ta preparashon di nos hendenan ta kua kua institutonan por ehèmpel ta bai traha. FFEC ta un di nan ku a wòrdu menshoná, dòk tambe ta lantando un instituto di preparashon práktiko. Pero mi ta kere nos tin ku bai na konsolidá esakinan pasobra tin mas desaroyo i industria ku por benefisiá di un preparashon tékniko práktiko asina ki mi bisa estilo LTS den pasado. Pero e enfoke awor aki ta riba e parti di e LNG plant pasobra e posibilidat t'ei ku mester kuminsá train hende e aña aki mes. Pa e proyekto ei ku ta bai start i si mi no ta erá mi sa keda kompletá den aña 2018. Pero banda di esei ta trahando riba e proposishonnan ku tin aktualmente riba mesa pa e upgrade di refineria tambe pa nos tijdig na tempu por reklutá i pone hende den e proseso di trabou. Si ta asina, bèrdat. Si nos papia di e kandidatnan ei di 4500, awor aki mi por magina mi ku nos merkado laboral no tin sufisiente hende i pues ta p'esei a pidi pa inventarisá kuantu hende tin lokal, kuantu hende kisas tin na Hulanda pa nos tin un un manpower planning tambe kaminda bo ta identifiká kuantu hende mester wòrdu prepará. Kisas tin hendenan, pasobra tin tene kuenta ku otro Industrianan tambe pa bo pasobra bo por spera un un efecto caminda tiene ta sali for di por ehempel sector di horeca bay traha anterior riba crea un situacion di escasez pa e sector di horeca. P'esey un nivel nacional anto nos ke yega na un asina yama manpower planning pa nos por anticipa tur e posibel desaroyonan ey y p'esey den e PMU tambe nos a pone expertonan Den bon koperashon ku Ministerio i Minister di SOAW den e PMU ku ta koordiná e trayekto di Workforce Development. Mi otro pregunta por ta e ta demasiado prematuro por ta señor Reugnat mi no por conteste pero mi ta kere lo ta bon cualkier cosa lo por neem mi ora ta sigui deliberá. PDVSA ta haci mencion awor aki di un liña di for estado Falcon pa aki na Corsou y tienda ta bisa bo hasta ke cos ta Fata Morgana. LNG ta bin di parti di Guangdong Zhengrong. Cua di nan refineria ta bay usa su gas? Awor mi ta kere ta bon pa den conversacion si señor Reugnat no no por contesta esey ora ta papia cu nan tres pa nan dos pa puntra nan con esey ta bay. Bon, mi ta kere bo mes a kontestá mi pregunta. Ta p'esei nos ke sinta na mesa mas lihe ku PDVSA. Mi por bisa ku gerensha di Refineria Isla a splika nos ku esaki tin nan preferensha, esta esun di e pipa. Den e reunion ei tambe mi por bisa, ounke mi no tabata minister ainda, mi a indiká ku nan ku mi ta mira e risikonan tambe mará ku esei, pasobra henter bo suministro, di gas natural ku no solamente por fit bo refineria, e por fit otro bo por bisa operashonnan i plantanan manera Clu, manera Aqualectra, pero mas aleu bo por mira ku gas natural, sea ku ta gas natural manera nan ke levere òf den e forma di LNG, por suministrá tambe. Kasnan por suministrá proyektonan di konstrukshon di bibienda nobo, por suministrá asta bo bisa transporte públiko, ke men di pa henter bo ekonomia i bo energia ke keda dependé di un pipa ku ta bini di un otro pais, mi no ta kere ku ta un riesgo ku Kòrsou ke karga pa imponé el mas diplomátikamente posibel. Danki, Minister. Minister President, si, den e kontesto ku señor Minister President a duna mi awor, mi a sinti e preokupashon ku mi tambe tin. Sin embargo, tòg mi ta pone un, mi kier a hasi apelashon pa nos studia un manera ku nos por sera kurá. Si ta difísil, mi ta komprendé bèrdat, pero e faktornan ku a bin padilanti di den pasado i puntonan ku por ta un estorbo a konvensé mi tambe. Mi tambe ta sintié i mi ta, ma bin i nan ke preokupashon ei. Mi rekomendashon ta pa sigui studia tòg un posibilidat kon nos ta atendé asuntu ei. Sí, i p'esei mes mi preferensha ta pa sinta na mesa pasobra atrobe ami no ta ingeniero, ami no sa ku pa refineria ta deseabel pa tin un backup di un forma òf otro, mi no sa si e business case di e LNG terminal por akapará un pipa for di Venezuela. Mi ta kere ku no, pero e idea di LNG terminal tambe ta no solamente pa suministrá refineria, pero pa tin un transshipment einan, tin un transbordo di liquid natural gas ku por ta den e senario ei si bo por karga ku un otro supply di gas ku ta bini direktamente for di Venezuela. Pero ta kosnan ku mester analisá mas profundamente, pero n'e momento aki e senario ei no tin nos preferensha mirando ku e LNG terminal no ta solamente suministro pa refineria pero tambe ta un aktividat nobo regional ku potensial pa eksportashon ku por bisa for di Kòrsou di liquid natural gas via di transshipment. Esei pa nos tin e preferensha. Siguiente pregunta, señora Nicolaas. Kon por splika ku a surgi e situashon kaminda a e nesesario pa kambia kos, dus via un addendum? Anto kiko nos por siña di esaki pa e resto di e trayekto di negosiashon? Ja, kon por hasi esei? No, mi ta kere, wak, tin varios punto ku a bini den e addendum, ta ta puntonan ku anteriormente. Ya kaba gobièrnunan na turno i kaminda mi mes tabata sintá komo minister nos a trese dilanti, pero ku no a bini bèk, por ehèmpel den e Heads of Agreement ku nos a wak ku awor aki nos por logra tòg. Kiko nos por siña di dje? Mi por bisa ku pa kada stap, ounke nunka bo ta logra 100% ku bo ke, pero mester por hasi sierto kosnan bespreekbaar i nos ta spera ku segun e relashon ta desaroyá, Guangdong Zhengrong i esnan ku ta representá nan tambe sa di bin komprondé nos kultura di hasi negoshi i tambe e manera ku nos ke sali na vanguardia di interesnan di Kòrsou i pues mi ta kere ku ta algu nan ta bai mira no komo un estorbo pero ku nos ke perfekshoná mirando e oportunidat aki ku tin. Pero mirando bèk mi ta bisa ku sigur sigur tin par di kos den e Heads of Agreement ku kisas nos mester a para un tiki mas fuerte pa nan keda aden, pero ojalá awor aki nos tin un chèns pa tòg logra di korigí esaki sin ku esaki ta stroba naturalmente e proseso sindikal. Sorry, bo tin un pregunta aklaratorio? Sí of no? El a el a categoris'é como tal. Sí, pasobra nos tin un partido ku ta bai para tur kos, anto ta bon nos ya no, gobierno no ta prohibiendo, anto alabes nos como pueblo ta saka lo máximo na beneficio pa nos. Anto dos kos ta e segun mi. No, no, wak, mi ta kere ku ku la mi bai na. E kombersashonnan ku mi ta tin ku Van Don rònt mi mes pasobra mi no ta mi no ta negoshando. Mi ta kere ku nan ta siñando tambe kon Kòrsou ta funshoná, kon nos leinan ta, kon nos kustumbernan ta i p'esei nan ta enfatisá hopi den nan bishitanan pa sera konosí ku mas hende, pa sera konosí ku nos kultura. I lokual nan ke logra, i esaki señor Chen mes a trese dilanti, pa esaki bira un proyekto modelo, pa e bira un proyekto modelo pa esnan ku tin ku sigui. I si ta esei ta e base riba kua nos ta kombersá, mi ta kere ku nos por yega na mutual understanding riba sierto puntonan ku ta na benefisio di e proyekto mes. I un di e. Ehèmpelnan ku mi a kompartí den mi último kombersashon ku señor Chen tabata referí na un kombersashon ku mi ta tin ku señor Eduardo de Veer di Renaissance, manera nos tur sa ku na final di e proyekto ora el a lansa i despues tambe el a bisa ku ta danki na e negosiashonnan i kombersashonnan ku nan ta tin ku Bo bisa nos ekspertonan di gobièrnu ku e proyekto a bira un mihó proyekto ku nan a plania den kuminsamentu. Anto esei mi a bisa di nos parti ku na señor Chen ku mira esei komo un ehèmpel ku ora ku nos ta bin ku nos puntonan e intenshon ta pa e bira un mihó proyekto ku tantu nan komo nos a pensa di e ta na e momento aki. Anto mi ta spera ku el a bai ku e mensahe ei ku i den nos siguiente enkuentro nos por mira bèk i rekonosé ku e puntonan ku nos a trese ta punto bálido. Danki señor Prome Minister. Nos tin mas pregunta di sala? Un momento señor Sparren. Ta yama ku señor Rafael a mester bai. Lokual señor Rafael ta menshoná di e parti di e kosnan ku ta lèk. Mi ta kere ta masha difísil pa hasi algu kontra di esei, sigur di parti di gobièrnu, pasobra si tin dies hende sintá den sali, bo no sa ta ken, bo no sa kon bo bai kuminsá buska. Esei ta un parti. Otro parti mi ta kere e no ta bai stòp den e sentido ku kada un un periodista, reportero tin su hendenan di konfiansa. Kiko ta pasa? E punto mi ta kere ta masha simpel. Abo ku ta risibí e informashon mester ta responsabel ku masha responsabel. Tende, e kos aki ami tine komo primisia, pero wantu ratu mi ta kere awor ku mi no tin ku sak'é. Òf ku si mi ta sak'é, mi ta sak'é na tal forma. De kere ta net e sistema masha simpel e ta, un bia mas ta yama señor Rafaela ku mi kolega a bai pero mi ta bis'el esi, ta simplemente abo ku ta haña e kos tin ku wak kon bo ta deal kuné. E kos aki ta bai na benefisio di komunidat, e ta un primisia pa mi, pero kiko ta hasi ku lo demas? To abo mester ta responsabel pa wak kon bo ta handle e parti. Korekto, korekto. Mi ta kompletamente di akuerdo i es mas riba e karta bo ta mira pa ken el a bai. I mi ta kere esnan ku kisas haña un kopia tin ku trat'é komo tal tambe. I ta algu mi ta kere ku ku den komunidat nos tin ku sigui kombersá riba e dje. Pasobra esei ta henteramente i nos no ta bai habri un topiko mas, pero mi ta kere i mi ta kombensí tambe ku medionan di komunikashon ta di vital importansia pa nos komunidat i tambe pa gobièrnu. Pero manera kos ta bai awor aki. Ku social media i apesar ku tin be lokalmente un forma di komuniká algu ta hustifiká, kon e ta wòrdu interpretá den eksterior ta kompletamente otro. I den pasado mes mi por bisa, mi por bisa palabranan ku nan a yama mi, pero mi tabata traha den e mundu di finansiero internashonal, servisio finansiero internashonal. Ora ta tin diskushon over di un instituto hopi importante pa nos sektor akinan na Kòrsou, di gobièrnu, ku e instituto ei, kliente for di Brazil ta yama mi puntra mi what the going on. Inmediatamente, kon nos mes ta papia di nos mes, por ehèmpel den e sektor turístiko, un no ta invitá hendenan bini Kòrsou. Nos mester ta konsiente di esei. Klaro nos mester ta krítiko pasobra i sigur di parti di medio, pasobra nos ta sinta akinan huntu, esei ta tene nos skerpi, meskos ku parlamento. Pero kon nos ta atendé ku otro i kon nos ta bai om ku informashon awor aki ta den un konteksto internashonal ku ta afektá desaroyo di nos pais i imágen di nos pais. I pa mi finalisá e parti aki, ta straño ku stranhero, hendenan di afó ku ta eksperenshá Kòrsou tin ku bisa nos muchu bia bosan ta muchu negativo pa ku bosan mes. Nos por ta mas positivo. Prome Minister, masha danki.